南東部の特急西武新宿駅はただいま車内の清掃点検を実施しております。ご案内の放送があるので、ご乗車にならず2番ホームにお待ちください。お待たせいたしました。ご乗車ありがとうございます。特急小江戸号西武新宿行きでございます。止まる駅は狭山市、所沢、東村山、高田馬場です。次に車内のご案内をいたします。この電車は座席指定になっております。特急券の座席番号をお確かめの上、指定の席におかけください。座席を向かい合わせにするときは、腰掛け下のペダルを踏んで止まるまでお回しください。化粧室は1号車と7号車にございます。また1号車と7号車にはお乗り物の自動販売機もございますので、どうぞご利用ください。なお車内は全車両禁煙となっておりますので、おタバコはご遠慮ください。次は狭山市に停まります。 Ladies and gentlemen, welcome aboard the Koido Limited Express bound for Seibu Shinjuku. We will be stopping at Sayamashi, Tokorozawa, Higashimurayama, and Takada-no-Baba. All seats on this train are reserved. Please check your ticket to make sure you are in the correct seat. If you prefer cross seats, step on the pedal under the seat and rotate it until it stops. Restrooms are available in cars 1 and 7. Beverage vending machines are available in cars 1 and 7. Please do not smoke in this train. The next station is Sayamashi. お客様に新型コロナウイルス感染症対策のお願いです。車内ではマスクを着用し、会話を控えめにしていただくとともに、座席を
して向かい合わせにすることはご遠慮ください。特に車内で飲食をする際は会話は控えていただき、こまめにマスクを着用するなど周囲のお客様へのご配慮をお願いいたします。今日も特急レッドアロー国道24号西武新宿行きにご乗車いただきましてありがとうございます。この電車の担当乗務員は上石神井乗務所運転士竹内、車掌はお次です。終点西武新宿までご案内させていただきます。続いて到着時刻のご案内をいたします。所沢到着13時50分、東村山到着13時53分、高田馬場到着14時17分、終点西武新宿到着は14時20分でございます。お客様にお願いいたします。携帯電話はマナーモードに設定の上、通話は電気でお願いいたします。ご理解とご協力をお願いいたします。なお座席を離れる際は非常時にもおご注意ください。この列車は常時換気装置により外の空気と車内の空気を入れ替えております。なお西武鉄道ではお客様に安心してご利用いただくため、列車内は抗ウイルス、抗菌コーティング加工を施しており、また駅の券売機のボタンやエスカレーターのベルトなどは定期的に消毒を行っております。なお駅の係員や乗務員はマスクを着用しておりますが、ご用がございましたら遠慮なくお声掛けください。引き続き感染防止にご協力をお願いいたします。次は狭山市に停まります。まもなく狭山市に到着いたします。お出口は左側です。狭山市の次は所沢に停まります。 Ladies and gentlemen, we will soon make a brief stop at Sayamashi. The doors on the left side will open. The stop after Sayamashi will be Tokorozawa. お待たせいたしました。狭山市に到着いたします。お出口は左側でございます。狭山市でございます。特急コード号西武新宿行きでございます。この電車全席指定となっております。特急機をお持ちでないとご乗車にはなれませんのでご注意ください。次は所沢に停まります。
急小江戸号西武新宿行きでございます。次は所沢に停まります。 Ladies and gentlemen, welcome aboard the Koido Limited Express bound for Seibu Shinjuku. The next station is Tokorozawa. 特急小江戸号西武新宿行きでございます。到着時刻のご案内いたします。所沢到着13時50分、東村山到着13時53分、高田馬場到着14時17分、終点西武新宿到着は14時20分でございます。次は所沢に停まります。これから車掌が車内に参りますので、ご用のありますお客様はお知らせください。また指定の席以外におかけのお客様にはお声掛けし、特急券を拝見させていただきますのでご了承ください。
所沢 will be 東村山 Passengers changing to the Ikebukuro line, please transfer at this station. Please be careful not to leave anything behind. 空き通池袋、新木場、渋谷、横浜方面3番ホーム、西武球場前、飯能西武秩父方面は4番、5番ホームにお乗り換えください。準急池袋行き52分発、準急新木場行き54分発、フライナー快速急行元町中華街行きは59分発でございます。下り方面飯能行きは54分発でございます。お降りのお客様、荷物お手回り費今一度お確かめください。特急レッターローコリドー24号にご乗車いただきましてありがとうございました。またのご利用をお待ちしております。所沢でございます。特急コード号西武新宿行きでございます。この電車全席指定となっております。特急券お持ちでないとご乗車にはなれません。ご乗車の際に特急券が必要となります。特急券お持ちでないとご乗車にはなれませんのでお注意ください。ご乗車ありがとうございます。特急小江戸号西武新宿行きでございます。次は東村山です。お出口は右側です。東村山の次は高田馬場に停まります。小川、国分寺方面と西武園はお乗り換えください。 Ladies and gentlemen, welcome aboard the Koido Limited Express bound for Seibu Shinjuku. The next station is Higashimurayama. The doors on the right side will open. The stop after Higashimurayama will be Takada-no-Baba. Passengers going towards Ogawa, Kokubunji, and Seibu-en, please transfer at this station. 次の東村まで各駅停車西武新宿行きに接続いたします。向かいが5番ホームの電車にお乗り換えください。55分発でございます。国分寺駅2番ホームから57分発、西武駅は3番ホームから14時8分発でございます。お降りのお客様、荷物お手回り費今一度お確かめください。特急レッターのコード24号にご乗車いただきましてありがとうございました。またのご利用お待ちしております。東村山駅では高架化工事を行っております。足元にご注意ください。
東村山でございます。特急小江戸号西武新宿行きでございます。この電車全席指定となっております。特急券をお持ちでないとご乗車にはなれませんのでご注意ください。次は高田馬場に停まります。特急小江戸号西武新宿行きでございます。途中高田馬場に停まります。次に車内のご案内をいたします。この電車は座席指定になっております。特急券の座席番号をお確かめの上、指定の席におかけください。座席を向かい合わせにするときは腰掛け下のペダルを踏んで止まるまでお回しください。化粧室は1号車と7号車にございます。また1号車と7号車にはお乗り物の自動販売機もございますので、どうぞご利用ください。なお車内は全車両禁煙となっておりますので、おタバコはご遠慮ください。次は高田馬場に停まります。 Ladies and gentlemen, welcome aboard the Koido Limited Express bound for Seibu Shinjuku. We will be stopping at Takadanobaba. All seats on this train are reserved. Please check your ticket to make sure you are in the correct seat. If you prefer cross seats, step on the pedal under the seat and rotate it until it stops. Restrooms are available in cars 1 and 7. Beverage vending machines are available in cars 1 and 7. Please do not smoke in this train. The next station is Takadanobaba. お客様に新型コロナウイルス感染症対策のお願いです。車内ではマスクを着用し、会話は控えめにしていただくとともに、座席を転換して向かい合わせにすることはご遠慮ください。特に車内で飲食をする際は会話は控えていただき、こまめにマスクを着用するなど周囲のお客様へのご配慮をお願いいたします。今日も特急レッターロコード24号西武新宿駅にご乗車いただきましてありがとうございます。到着時刻のご案内いたします。高田馬場到着14時17分、終点西武新宿到着は14時20分でございます。お客様にお願いいたします。携帯電話はマナーモードに設定の上、通話はデッキでお願いいたします。ご理解とご協力をお願いいたします。なお座席を離れる際は貴重品にもご注意ください。この列車は常時換気装置により外の空気と車内の空気を入れ替えております。なお西武鉄道ではお客様に安心してご利用いただくため、電車内は抗ウイルス、抗菌コーティング加工を施しており、また駅の券売機のボタンやエスカレーターのベルトなどは定期的に消毒を行っております。なお駅の係員や乗務員はマスクを着用しておりますが、ご用がございましたら遠慮なくお声掛けください。引き続き感染防止にご協力をお願いいたします。次は高田馬場に停まります。これから車掌が車内に参りますので、ご用のありますお客様はお知らせください。また指定の席以外におかけのお客様には声掛けし、特急券を拝見させていただきますのでご了承ください。
ご乗車ありがとうございました。まもなく高田馬場に到着いたします。お出口は左側です。 JR 山手線、地下鉄東西線はお乗り換えください。本日は特急小江戸号をご利用くださいましてありがとうございました。忘れ物をなさいませんようご注意ください。 Ladies and gentlemen, we will soon make a restop at Takada no Baba. The doors on the left side will open. Passengers changing to the JR Yamanote line and the Tozai subway line, please transfer at this station. Please be careful not to leave anything behind. Thank you for traveling with us, and we look forward to sending you again. お待たせいたしました。高田馬場に到着いたします。降りのお客様、荷物お手回り金、今一度お確かめください。特急レッドアローコード24号にご乗車いただきましてありがとうございました。またのご利用をお待ちしております。次は
西武新宿終点でございます。忘れ物をなさいませんようご支度ください。 The next station is the Seibu Shinjuku Terminal. Please be careful not to leave anything behind. ご乗車ありがとうございました。まもなく西武新宿終点でございます。お出口は右側です。本日は特急小江戸号をご利用くださいましてありがとうございました。忘れ物をなさいませんようご注意ください。 Ladies and gentlemen, we will soon arrive at the Seibu Shinjuku Terminal. The doors on the right side will open. Please be careful not to leave anything behind. Thank you for traveling with us, and we look forward to sending you again.